Ɔntil dɛn, wi want fɔ tek prisayz disishɔn dɛn we go ɛp wi fɔ mek Salon rich usay wi want am fɔ bi. Tide, wi want fɔ fokɔs ɔn wetin a gɔvmɛnt prɛs rilis se. There is a ban, a friz, gi am ɛni kayn nem we yu want gi am, ɔn ɔfishal travul dɛn ɔf satin pipul dɛn we de na di kabinɛt. Ɛn sɔm pipul dɛn tek am fayn, sɔm pipul dɛn nɔ tek am fayn. Oke, lɛ wi si wetin di prɛs rilis bin se na ya. I se temporary freeze on overseas travel. Dɛn kɔpi ɔl ministers, ministers of state, deputy ministers, the secretary to the cabinet and head of the civil service. I se His Excellency the President dɔn dayrɛkt am fɔ se with immediate effect, ministers, ministers of state, deputy ministers, and all other public servants nɔ fɔ embark on any official overseas trip. Dɛn nɔ se vakeshɔn o, dɛn se ɔfishal ovasi trip, ɛksɛpt fɔ statutory engagement, sɔntin we baynd bay lɔ ɔ sɔntin we yu gɛt fɔ pruv fɔ go until further notice. Ɛn ivin wit da wan de, participation at statutory meeting must be cleared with His Excellency the President. On the submission, yu fɔ sɔbmit di lɛta for the use of public funds. Yu gɛt fɔ sɔbmit am na di prɛsidɛnt in tebul. And also, please mek yu bring the content of this circular memorandum to the attention of ministers ɛn ɔl dɛn wan dɛn de we ɛn ɔlman sayn, sayn, sayn. So na dis na in wi bin grap we wi si. Ɛn lɛ wi yɛri wetin di infɔmeshɔn minista ansa di kwɛstyɔn dɛn we dɛn aks am na 98.1. Listen to this. On the phone now, wi gɛt Mohamed Rado Suare in kɔmyunikeshɔn we go kam tɛl wi mɔ bɔt wetin lid to dis disishɔn we di prɛsidɛnt, Dr. Julius Maada Bio, tek. Gud mɔnin, Mr. Minister, ɛn Gud mɔnin, Khadija. A gladi fɔ de ɔn dis program dis mɔnin. Dayrɛktiv se ɔl minista, dɛpyuti dɛn ɛn ed ɔf parastatal dɛn nɔ fɔ go ɔn ɔfishal trip out of the country with immediate effect. Yu kin tɛl lisina dɛn wetin lid to dis disishɔn we di prɛsidɛnt mek? Fɔ stat wit, dis na with His Excellency the President. So na so di memo se, vɛri, vɛri kɔrɛkt. Wetin prɔmpt da wan de? Wɛl, pipul dɛn we familia wit di New Direction Manifesto kampen on a clear platform, wi bin indiket se di west we de rizɔlt to di ikɔnɔmi as a result of frivolous overseas travels dɛn, i bin tumɔs, bikɔs wi de tink se na bin quite a substantial drain on government resources. Ɛn His Excellency, we una no se na vɛri disciplined pɔsin, i bin dɔn prɔmis an effective and efficient administration of the state and its resources. So dis na A, in fulfillment of a campaign commitment, B, na in pursuance of, you know, the vision fɔ ensure an effective and efficient management of the state and its resources. Dɛn, ɛn yu no, being a talk and do person, i dɔn tɔk dat in di manifɛsto. So this is part of implementing that one. Mr. Minister, Prɛsidɛnt Bio, durin in kampen ɛn insay in New Direction Manifesto, wan tin we i tɔk strɔngli bɔt na dat if i bi prɛsidɛnt, i go kɔt dɔŋ ɔn ovasi trip ɔn ɔl in minista, dɛpyuti ɛn ɔda pipul we de wok na in gɔvmɛnt. Bɔt Prɛsidɛnt Bio dɔn bi prɛsidɛnt fɔ ova a year and a half naw. Way na naw i tek dis disishɔn se lɛ i kɔt dɔŋ ɔn ovasi trip frɔm ɔl ɔfishal na in gɔvmɛnt? Wɛl, so a go aks, a fɔ dɔn aks yusɛf way i nɔ fɔ bi naw, rayt? We yu kam to gɔvmɛnt, there are a million and one problems fɔ grapple wit. Prɛsidɛnt Bio bin dɔn tɔk bɔt di issue of addressing leakages. Wi dɔn si i dɔn tek tough, rayt decisions dɛn. Wi dɔn si i dɔn tek bold steps dɛn. I implimɛnt di Treasury Single Account, suspend duty waivers, yu no, dɔn increase domestic revenue mobilization, dɔn streamline expenditure, amongst other things. So dis na just a cocktail of measures fɔ ensure se wi blɔk leakages. So the question should be, why not now? Wit man dɛn se, a stitch in time saves nine. It's better now than later, right? He has a 5-year mandate. I nɔ bin se i de du am on the first day in office. Dis na stil just the early days of in second year. So na about the most appropriate time dis fɔ du am. Prɛsidɛnt want fɔ fulfil in kampen prɔmisis dɛn fɔ kɔt dɔŋ on overseas trip on in ɔfishal dɛn na in gɔvmɛnt. Bɔt dis biɛn tɛm, wi dɔn de si difrɛn kɔmplen frɔm kritik dɛn se di prɛsidɛnt de flay out of the country tumɔch. And all of a sudden, wi si i rayt a lɛta to ɔl minista, dɛpyuti ɛn ed ɔf parastatal dɛn. In as much as i nɔ stet na di lɛta se dis ban inkludin am, bɔt as gɔvmɛnt spokesman naw, dis ban ɛkstɛnd to di prɛsidɛnt. Pipul go bigin si Prɛsidɛnt Bio de insay di kɔntri naw ɛn limit in traveling dɛn. Wɛl, fɔs, lɛ wi gɛt a few things in context. Mi nɔ no, misɛf na we a kin tɛl mi pikin dɛn se nɔbɔdi nɔ fɔ kɔmɔt 8 o'clock pas i tek pamishɔn frɔm mi, nɔ min se misɛf wan kɔmɔt, a gɛt fɔ go tek pamishɔn to dɛn. Perɛnt dɛn, jɔs lɛk in the leadership, dɛn gɛt the broader view, dɛn gɛt the broader perspective. Prɛsidɛnt Bio dɔn tek ova a kɔntri we gɛt key and critical challenges. Prɛsidɛnt Bio dɔn bikɔm di brand ambassador. I dɔn bikɔm the image maker in chief for this country. Wi inherit a kɔntri we dɛn sabi for all the wrong reasons, fɔ Ebola, fɔ kɔrɔpshɔn, fɔ mudslide, fɔ ɔl kayn tin dɛn. So ɛni overseas trip we i dɔn tek, na fɔ ensure se, A, wi ebul rekindle the trust and confidence of development partners, the private sector around the world we bin dɔn de giv ɔp ɔn wi kɔntri, ɛn fɔ gi a new narrative bɔt di Sierra Leone we na in vision, a Sierra Leone we ɛvri Sierra Leonean de gro ɔp ɛn rialize in fullest potential. So those overseas trips, even by cost-benefit analysis, are justified every inch of the way. A nɔ want fɔ diskɔs am further bikɔs ɔlman de si di real and palpable. Dɛn overseas trip dɛn ya egen, na wan dɛn we most pipul dɔn de se di prɛsidɛnt de west taxpayer mɔni on so much overseas trip, ɛn pipul nɔ dɔn de si sɔm ɔf di bɛnifit dɛn we dɔn de kam na di kɔntri frɔm dɛn overseas trip dɛn ɛn di negotiation we i dɔn de go ol wit potential investor dɛn fɔ kam. I vɛri unfortunate, di pipul dɛn we de tɔk da wan de, na pipul dɛn, ilɛk dɛn si wayt, dɛn de kɔl am blak. Na dɛn kayn pipul dɛn de. Wi inherit a kɔntri we virtually bin de reel, an economy we dɔn virtually collapse. A dɔn de na meetings around the world wit di prɛsidɛnt we i de adrɛs global fɔ win. Fɔ ɛgzampul, di IMF we bin dɔn pul am pan dis kɔntri, dɛn se pipul dɛn bin de rɔn di kɔntri like a private banana farm, corruption, ɛn i dɔn chenj da narrative. I dɔn gi a new picture of wi kɔntri. I worth it. Finally, bifo yu lɛf wi, Mista Minista, lɛ wi luk at di sustainability of dis. Say Prɛsidɛnt Bio egen bin mek pronouncement se ɔl MDA dɛn nɔ fɔ ol program out of dɛn ministries dɛn. Bɔt wi dɔn de si ministries, departments ɛn agency dɛn de go ol official program na halls dɛn we dɛn de pe fɔ. So dis ban we di prɛsidɛnt dɔn put on official overseas trip wok? Oke, fɔs, we Prɛsidɛnt Bio tek ova, di gɔvmɛnt we i tek ova frɔm, 2 years dɛn nɔ ebul pe salaries, pas dɛn tek dɛn trust na. So in dɛn desperate situations, i bin nid fɔ tek very desperate, de du wɛl. Gɔvmɛnt de ebul gɛt Bio kin, i siriɔs bɔt we i mek policy decisions. This will be respected. I mean, ɛnibɔdi we nɔ want fɔ rɛspɛkt am. Very much. In nem na Mohammed, Information and Communication. I bin de tɔk on di ban we Prɛsidɛnt Bio dɔn put se ɔl in gɔvmɛnt minista, dɛpyuti ɛn ed ɔf parastatal dɛn nɔ fɔ travul out of the country on official trip with immediate effect. With immediate effect. Wi want fɔ tɛl tɛnki to 98.1 bikɔs dɛn ebul mek, na wit dɛn mek wi ebul gɛt da klip de. Yu dɔn yɛri, a op se yu yɛri prɔpa o, bikɔs di information minister se nɔto bikɔs in na papa na os, i se pikin nɔ fɔ kɔmɔt 8 o'clock, min se in di papa, if i wan kɔmɔt 8 o'clock, i gɛt fɔ kam mit di pikin dɛn bak fɔ tɛl dɛn se i nɔ fɔ kɔmɔt 8 oklɔk ɔ fɔ kam tek pamishɔn. Mek a kam wit Senesi Braimah. Senesi Braimah, wi dɔn yɛri abawt di temporary freeze or hold or ban or whatever wi go kɔl am, we de ɔn ministers, deputy ministers, head of parastatals, fɔ mek dɛn sidɔm na os ɛn du di wok. Wetin na yu kɔntribyushɔn afta listening to wetin di Minister of Information se? Thank you very much, Triple A. Fambul, a want fɔ se gud ivin ɔ mɔnin ɔ usay yu de, wherever yu de. Jɔs lɛk we di minista se, i nɛva tu let. Fambul we de lisin, na dis program we wi kin gɛt ɛvri Satide nayt. A biliv se di las tɛm wi tɔk sɔntin bɔt austerity. Wi jɔnalist dɛn we wi gɛt nɔ de du dɛn wok. Di las gɔvmɛnt bin anawns austerity. Te wi rich ilɛkshɔn, te wi pas ilɛkshɔn, wi nɔ no usay wi bin de, bikɔs nɔbɔdi nɔ bin go bak egen fɔ go aks se di austerity dɔn dɔn, ɛn we dɛn bin anawns da austerity de, dɛnsɛf kɔt dɔŋ ovasi trips, dɛn kɔt dɔŋ fiuɛl, dɛn kɔt dɔŋ per diem, dɛn kɔt dɔŋ plɛnti tin dɛn. Dat min se di kɔntri, wi bin dɔn de usay i fil lɛk na mɔnki it mɔnki, bikɔs wetin gɔvmɛnt sɛf fɔ gɛt fɔ spɛn, i nɔ bin de egen at that time. Ɛn we dis nyu gɔvmɛnt tek ova, a biliv se during di kampen, na dat de dɛn de tɔk se mɔni nɔ de, natin nɔ de. Se dɛn tek ova, wi bigin yɛri ɔl kayn jagɔn dɛn, wɛda di kɔntri de ɔnda life support, i de so, a tink dɛn mek se ɛvribɔdi bikɔm yus to di jagɔn dɛn we dɛn bin yus fɔ diskrayb di kɔntri in ikɔnɔmi. Naw, yu gɛt mi? Oke. Naw, jɔs lɛk a bin se, sɔri. Wi yɛri ɔl kayn jagɔn fɔ we dis gɔvmɛnt yus fɔ diskrayb di ikɔnɔmi. Di ikɔnɔmi de ɔnda life support, di ikɔnɔmi dis, dat. At the end of the day, ɛvribɔdi bin se na bo yu du so, wi dɔn yɛri. Oke. Dɛn naw, lɛ a jɔs tek pipul dɛn bak to, dis nɔ de onli apin to Sierra Leone. Magufuli, we i tek ova Tanzania, na di fɔs tin de we i du. I ban ɔl overseas travels fɔ ministers. Bikɔs wan tin, wi Africans, yu ɔndastand, we dɛn mek yu minista, usay yu de bigin mek yu mɔni? Na overseas travel. Tin we nɔ ivin kɔnsan yu. As lɔng as yu dɔn si sɔntin se fɔ go America ɔ fɔ go England, dis, dat, yu want fɔ go atɛnd kɔnfrɛns. Sɔm ɔf dɛn kɔnfrɛns dɛn de, we dɛn go, we dɛn kam, dɛn jɔs de tek di ripɔt, dɛn put am ɔnda shɛlf. Nɔbɔdi nɔ de bɛnifit frɔm am. Sem goes to di MDAs ɛn sɔm dipatmɛnt dɛn. We dɛn se nɔmɔ, dis na di dayrɛktɔ, na in rɔn de go. We i de go, we i kam, i nɔ de ivin pas di infɔmeshɔn. A kin tek dis simpul ɛgzampul to usay a bin de wok. Ɛnitɛm we dɛn se kɔnfrɛns ɔ ɛnitɛm we dɛn se dis, na di dayrɛktɔ, dɛpyuti dayrɛktɔ, na dɛn de rɔn de go. Bɔt we dɛn de kam bak, wi nɔ de bɛnifit natin frɔm dat. We dɛn kam, dɛn go manejmɛnt mitin, that's the end. There was a time when, a nɔ no wetin bin apin. Na in dɛn se, oke, Senesi, go dis patikyula trip. A de ɔn rɛkɔd. Na ECOWAS House, na Nigeria, Abuja. We a go, dis sem tin na in a tɔk. A tɛl dɛn se most ɔf dɛn tin ya we una de diskɔs na ya, mi na naw a kam yɛri dɛn. Sɔm ɔf wi, di big wan dɛn we sidɔm na ya, sɔm ɔf dɛn big man dɛn we sidɔm na ya wit bɔtin ɛn dis, dat, dayrɛktɔ, IG, dis, dat. Afta di mitin na ya, na de di tin de lɛf. So na in mek wi dɔn si se Afrika, wi biznɛs nɔ de go bifo, bikɔs we dɛn de kɔl dɛn big big kɔnfrɛns dɛn de, dɛn go sidɔm fɔ it di per diem, fɔ go tɔk big big tɔk, dɛn go tek sɔm kayn ɔf disishɔn we jɔs lɛf to dɛnsɛf. Coming back to this climate, lɛ a kam bak, a jɔs de tek pipul dɛn bak to dis climate change we wi de si so. We dɛn kam sayn dis climate change na Paris ya, a biliv se na di vays prɛsidɛnt bin kam, Victor Foh bin di dɛn vays prɛsidɛnt, na in bin kam. Dɛn kam sayn, ɔda kɔntri dɛn, dɛn go no wetin dɛn de du towards this climate change. A biliv se wi yon, natin, wi nɔ ebul du ɛnitin. Wi nɔ lan ɛnitin frɔm wetin dɛn kam sayn na Paris ya. We ɔl ɔda kɔntri dɛn kam, sɔm kɔntri dɛn sɛn dɛn head of state dɛn, wi yon na Victor Foh, na in bin kam. Wetin wi gen? Wetin i go implimɛnt? Natin. So these are some of the things. Fɔ ban di travul, if dɛn bin de kam wit rizɔlt, we dɛn kam, dɛn tɔk go to di midia, se na dis a go pul. Biliv mi, if di prɛsidɛnt want fɔ ban travul sɛf, na in mek i tɛl dɛn se ɛniwan we nɔ meaningful. Bikɔs ɔf satin tin dɛn de, sɛn di pɔsin we kɔnsan. We di pɔsin we kɔnsan, we go, yu de gi, na morale booster to da pɔsin we kam, i de kam fɛt fɔ kam motivet di ɔda pipul dɛn. Mek dɛn go wok ad. Bɔt di minista dɛn, we dɛn kam, dɛn jɔs de rilaks. We dɛn go kabinɛt, dɛn go se, "A go, na dis wi diskɔs, na dis wi diskɔs." That's the end. Wetin wi bɛnifit? Natin. So a biliv se na di rayt stɛp di prɛsidɛnt tek, bikɔs na west ɔf mɔni. Ɛn wi stil, if dis gɔvmɛnt kin du wi da fevɔ de ɛn tɛl wi se di austerity we dɛn pipul dɛn bin anawns, wi nɔ bin stil kɔmɔt de, wi bin jɔs de tray fɔ manej. Na so so dɔn apin. We dɛn tin ya dɔn apin so, i de bring plɛnti, i de ring bɔku bɛl, yu no, se naw wi dɔn gɛt anɔda austerity. Ɔndastand? Naw wi dɔn shɔt ɔf mɔni. Naw yu de si di dɔla de go ɔp. Dɛn minista ya we dɛn de go, nɔto lion dɛn de go tek o. Na dɔla dɛn de go tek fɔ go awt. Yu de si wan gren insay wan mɔnt, yu dɔn si fo, fayv, tri ministas, dɛn dɔn go awt. Sɔm ɔf dɛn we dɛn kam, jɔs lɛk a se, natin dɛn de kam wit. Yu si, sɔm dɛn we dɛn kam, dɛn jɔs de kam de pan dɛn yon biznɛs. Na dat na wan ɔf di rizin na de we Makafui i ban ɔl, no minista. If i want fɔ go, i tek in kɔmashal flayt, i go. I go pan in biznɛs, i kam bak. Yu si aw Tanzania dɔn de muv. Yu no, wi nid radikal chenj. If wi de tɔk, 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 wi nɔ de bak am ɔp wit akshɔn. Biliv mi, jɔs lɛk we Bosco bin de se, Sierra Leone will rise again. I gɛt fɔ rayz egen, bɔt yu no, wi ɔl gɛt fɔ sɛt wi yay ɛn bɛt fatfut. Wi nid radikal chenj. Wi nid sɔmbɔdi lɛk we i tɔk so, wi si se i bi. A nɔ want lɛ wi kɔmpia di prɛsidɛnt in travul wit di ministas. Di prɛsidɛnt, wi go si, na in gɛt fɔ kam tɛl wi. Ɛn a gladi we Mabel aks am. Pipul nɔ si di impakt we i dɔn de go, i kam. Bɔt in gɛt fɔ tɛl wi naw se, we a dɔn go, we a dɔn travul so, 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 na dis a dɔn kam wit. Dɛn egen, Ibrahim, wi gɛt ambasadɔs, rayt? Ambasadɔs dɛn we dɛn kepebul. Way dɛn sɛn ambasadɔs? Wi de rifa to dɛn as HE, nɔto so? Dɛn de riprizɛnt di gɔvmɛnt de. Way di ambasadɔs dɛn nɔ de atɛnd dɛn mitin dɛn ya ɔ dɛn kɔnfrɛns dɛn ya, dɛn riley bak to di kɔntri, dan di minista go kɔmɔt? Lɛk dis wi ambasadɔ wi gɛt na Tamba Musa. I dɔn du a very good job we a biliv we i dɔn kam within dis shɔt tɛm, within dis France ɛn Holland ɛn Belgium. I dɔn du a very good job we a dɔn de, a nid fɔ kɔmɛnd am fɔ dat. Sierra Leone nɔ gɛt ɛmbasi na Frans ya. Bɔt at list i de on dat verge de fɔ lɛ i ebul du sɔntin fɔ rivayv dɛn tin dɛn de. Risɛntli, wi si wetin i kam du. I kam gɛt a booth. So i dɔn bigin mek da muv de. Bɔt if wan minista go jɔs grab nɔmɔ, so di tourism minista ɔ ɔda sɛf, a wi se i want fɔ kam tɔk to ɔda pɔsin na fɔ lɛ dɛn kam opin ɛmbasi na. Way wi gɛt di ambasadɔs? Di ambasadɔs dɛn de riprizɛnt wi. Na dɛn wok dɛn na de, bɔt yu nɔ go jɔs de grab nɔmɔ smɔl tin, 2 dez yu dɔn kam. Yu kin kam tek wan wik, yu go ledɔm na big otɛl. Ɛn nɔto gɛst aws dɛn de kam ledɔm o, na dɛn big otɛl dɛn de kam ledɔm. Ɛn we i kɔst mɔni. Yu si? Ɛn sɔm ɔf dɛn egen we dɛn de kam, dɛn go ol di mɔni, dɛn dɛn go ledɔm to padi, most ɔf dɛm. Yu si? So i nɛva tu let we di prɛsidɛnt dɔn tek am. So a onli op se dɛn go ɛnfɔs am so dat wi go ebul si rizɔlt. Thank you, sir. All right, thank you very much, Senesie Braimah. Thank you. A de kam opin di fon layn naw. A jɔs want fɔ mek wi kɔshɔn wisɛf se wi nɔ de ya fɔ kam bigin tɔk bɔt pɔlitiks ɔ nɔ pɔlitiks. In di say ɔf di prɛsidɛnt in travelin wan ɛn in rileshɔn to dis patikyula friz, mi, a jɔs want mek wi wet, lɛ wi si if insɛf sɛf go adhere to di travul. Mebi insɛf sɛf miks de, bɔt i nɔ bin jɔs want rayt am. Na so mi fil. Sɔntɛm insɛf sɛf miks de, i nɔ bin want rayt am. So mek wi jɔs wet naw, di prɛs rilis dɔn kɔmɔt. Lɛ wi si aw going on, if i go kɔt dɔŋ ɔn in yon trip ɔ wi go si a dɔbul ɔf in trip fɔ se, oke, wɛl, usay dɛn minista dɛn bin de go, wɛl, naw na in de go riprizɛnt dɛn, ɔ fɔ se, oke, yu no wetin, misɛf sɛf miks pan dis, bɔt a jɔs nɔ bin want put mi nem de bikɔs mi na di dadi na di os, bikɔs Infɔmeshɔn minista dɔn tɛl wi se we dat i de put lɔ, na fɔ di pikin dɛn. So sɔntɛm insɛf sɛf, i gɛt fɔ bi an ɛgzampul. Bɔt wi go wet, wi nɔ de kɔmpia se yɛs, na in ɛn di minista dɛn, bɔt e, if wi want fɔ kɔnt, yu go se, wɛl, a nɔ no us minista we go chalenj am, se i dɔn flay rich am, ɔ mebi na in wi bin de si. Sɔm ɔda pɔsin dɛn kin mek lɛk, aw dɛn kɔl da rɛd bɔd? Na pɛpɛ bɔd? Lɛk pɛpɛ bɔd we kwik i dɔn flay kɔmɔt, i dɔn kam bak, yu nɔ no. So sɔntɛm na so sɔm bin de mek. Wɛl, in we na di igul, na in wi bin de si. So mi jɔs want fɔ mek wi jɔs se lɛ wi wet ɔn da say de, bikɔs a nɔ want lɛ wi kam naw bigin se, o, na di prɛsidɛnt, na di prɛsidɛnt. Lɛ wi jɔs wet. Lɛ wi si if in go fɔl viktim ɔf da mɛmo de. Lɛ wi si if i go fɔl viktim ɔf di mɛmo. Bɔt egen, in na in na di prɛsidɛnt, in na in na di papa na di os. Wɛl, if i dɔn kɔntrol di pikin dɛn, dɛn i se ɛni pikin we want kɔmɔt na do, i fɔ go le di tin na in tebul. Wɛl, if i nɔ de naw, lɛ da pikin de no se i nɔ gɛt fɔ kɔmɔt. Yu ɔndastand? So a tink se da patikyula say de, a nɔ want lɛ wi nɔ kam opin di fon layn naw. Wi kam bigin gɛt kɔntɛnshɔn se, o, di prɛsidɛnt fɔ miks, di prɛsidɛnt nɔ fɔ miks, i fɔ miks, i nɔ fɔ miks. Yɛs, di prɛsidɛnt, i dɔn pul di mɛmo. Mi, a fil se i de de. A fil se i de de, bɔt i nɔ bin want rayt se in miks. So lɛ wi sidɔm wet ɛn si if i kam bigin kɔntinyu mɔ ɛn mɔ lɛk aw i bin de du am, dɛn wi go se, wɛl, sɔntin o. Yu ɔndastand? So a jɔs want lɛ wi lɛf am de. A de opin di fon layn naw. Wi biliv se di tɛm we di priviɔs gɔvmɛnt bin se austerity, dɛn bin put ɔl mɛzhɔ dɛn in ples and what not. Ivin dis gɔvmɛnt bin dɔn tɛl wi, ivin bifo dis tɛm, dɛn tɛl wi se na dat de dɛn go du fɔ put tin dɛn in ples. Wɛl, mebi 1 ia ɔn, ɔ going on to 2 ia, dɛn bin rilaks fɔs, lɛ sɔm man flɛks, flɛks fɔs. Wɛl, naw dɛn dɔn si se yɛs, austerity stil kɔntinyu. So lɛ ɛvribɔdi go bak to bɛnch ɛn mek wi ɔl fɛt fɔ kɛr Mama Salon usay wi want am fɔ go. A de opin di fon layn. If yu want fɔ kɔl ɛn bi a pat, yu gɛt di ɔpɔtyuniti naw. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, good evening or good afternoon. Dis na Nancy de kɔl frɔm US. Yɛs, Nancy, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Ɛn di kɔntribyushɔn tide, a jɔs want se a rili, rili api fɔ yɛri dis. At list a no se if dis we i dɔn du so, if dɛn kɔntinyu fɔ du am, i go sev wi bɔku bɔku mɔni. Bikɔs di kayn we we wi minista dɛn de travul, i jɔs tumɔch. Ɛn dɛn no se we dɛn de travul, dɛn de gi dɛn bɔku mɔni lɛk fɔ per diem ɛn ɔl dɛn af af tin dɛn de. Na in kin mek most ɔf dɛm, dɛn de disayd fɔ travul bikɔs na di we dan de we dɛn de gɛt dɛn mɔni, we dɛn de du ɔda stɔf dɛn. So we di prɛsidɛnt dɔn put dis, a op se i go bi fam ɔn dat, bikɔs if dɛn du dan de, dɛn go ebul fɔ sev wi Salon, ɛn wi nid ɛvri pɛni, ɛvri sɛnt fɔ mek Mama Salon go go bifo. Dɛn go ebul fɔ put dɛn mɔni dɛn de fɔ divɛlɔp ɔda say dɛn. So we dɛn kɔt dɛn dɔŋ so, na in mek wi gɛt ambasedɔ we de riprizɛnt wi naw, wi gɛt di Sierra Leone ɛmbasi na satin kɔntri dɛn de. So satin tin dɛn de, dɛn nɔ ivin nid fɔ kam. Di ambasedɔ fɔ riprizɛnt wi, fɔ gi wi ɛvritin we wi nid. So a rili, rili api fɔ dis wan, ɛn a tip mi at to am, ɛn a pre se i go kɔntinyu fɔ wok ɔn da say de, ɛn a op se wi go gɛt a pɔzitiv, dɛn go yuz dɛn mɔni de fɔ du sɔntin pɔzitiv na Salon. So na dat de nɔmɔ a want fɔ se tide. A rili, rili api. Thank you very much, Nancy. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na Helen McDavis. A de kɔl frɔm United Kingdom. Yɛs, Helen McDavis, wɛlkɔm to Sierra Network. Yu dɔn lisin wetin wi dɔn ple. Wetin na yu kɔntribyushɔn? My contribution is, first of all, a tɛl una tɛnki fɔ di program. Di Mr. President se dɛn nɔ mit mɔni, na di gɔvmɛnt we lɛf. Bɔt di travul we dis man de travul, a gɛs ɔ a tink se wi nɔ gɛt dat kayn prɛsidɛnt yet we de travul. Ɛn a op se dis rul we dɛn put, we in put, we dɛn se implimɛnt, i nɔ go exempted bikɔs nobɔdi nɔ fɔ de above the law. Mi de blem di midia dɛn. If di midia dɛn de na Sierra Leone, ɔl wetin dɛn pipul ya we dɛn de waka, no midia nɔ go tɛl mi se we dɛn de rɛdi fɔ lɛf, dɛn nɔ de no se pipul dɛn dɔn lɛf di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt ɔ di ministas dɛn lɛf di kɔntri. Dɛn fɔ no. Dɛn nɔ de tɔk am. Dɛn de ayd am. We dɛn go sɔm say kam, dɛn nɔ de tɛl pɔsin wetin dɛn go fɔ. Naw soshal midia de, dɛn fɔ go ɔnda di layn ɛn tɛl pipul dɛn wetin rili de waka, di gudnɛs we dɛn go fɔ ɛn di sɔksɛs we dɛn go gɛt frɔm da patikyula travul de. Bɔt if dɛn de go nɔmɔ, dɛn kam, dɛn bring bɔku sikyɔriti dɛn, go lɔj na otɛl, it di mɔni. Na wi po pipul dɛn, na dɛn de sɔfa. A op se in nɔ go bi exempted fɔ dis, sɛf go inklud, nɔ fɔ travul na dis tɛm. Wi gɛt bɔku tin dɛn we de bring di kɔntri kam biɛn. I nid fɔ sɛtul dɛn tin dɛn de. Nɔto naw. Luk lɛk Yurop ɛn Amɛrika. Yɛs, na advanced kɔntri. A nɔ go dispyut dat. Bɔt if dɛn wan go sɔm say nɛks mɔnt, dɛn ɔlman de no se yɛs, dis pɔsin wan travul. I wan go so so say. If i go we i kam, i de kɔl kabinɛt dɛn sidɔm, dɛn ɛksplen. Bɔt a fil se na mi ɛn yu tu nɔmɔ nɔ de no wetin dɛn de waka fɔ. Di prɛsidɛnt no. Bikɔs yu nɔ go gɛt a kabinɛt mɛmba we na yu minista, i sɛn am go sɔm say, we i kam, i nɔ tɛl yu wetin i go pul de. It's a big lie. Na dɛn ɔl de na di kɔrɔpt. I no. So lɛ wi pre dat dis lɔ we i put so, insɛf go de de. Ɔrayt. Thank you very much. Ɛn we dɛn de travul, di sikyɔriti, nɔ, dɛn nɔ fɔ mek am bɔku, lɛ dɛn mek am smɔl. Thank you very much, sir. Na mi yon kɔntribyushɔn. All right. Thank you very much. Yeah. Never mind, my dear. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, dis na Ayo de kɔl frɔm US. Yɛs, Ayo, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Yeah, a gri wit di memo we dɛn se dɛn pul awt fɔ curtail this excess spending, you know, ɛn a ɔlso gri wit Senesie in analysis. Bɔt mi wan tek it a step further, yu no, dɛn fɔ ɔlso de mɔnitɔ dis vehicles dɛn, di ɔfishal vehicles dɛn, bikɔs nɔbɔdi nɔ de we de wok na di gɔvmɛnt fɔ 24 hours. So, yu no, we dɛn dɔn wok, dɛn kɔmɔt wok, dɛn fɔ go pak dɛn vehicles dɛn de. Bɔt yu fɛn awt se mi dɔn notis se we a bin de Freetown sɛf, ɔda gɔvmɛnt dɛn, dɛn de yuz di ka dɛn fɔ go na makit, go du shɔpin, all kinds of things, na pɛtrol dɛn de bɔn. Yu no, wi fɔ tek dat into consideration too. We yu dɔn kɔmɔt wok 9 to 5, yu nɔ gɛt ɛni official duty, lɛ dɛn pak di ka dɛn. Yu wan go on your own private mission, tek yu yon prayvet ka. You know, that's my contribution. All right, thank you very much, Ayo Taylor. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Na mi nem Mustapha. A de kɔl frɔm Germany. Yɛs, Mustapha frɔm Germany. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Wɛl, mi yon kɔntribyushɔn, first of all, a tɛl una tɛnki, yu no, bikɔs una ɔlwez de gi wi pɔzitiv nyuz ɛn ɛvritin, wetin de go dɔŋ yanda, ɛn so, yu no. Ɛn egen, wetin mi de tray fɔ tɔk abawt, di Pa i muv wan ɔp ɛn dɔŋ, wi op se i de bring sɔntin gud fɔ di kɔntri. So dis tin we i kam put so rayt naw fɔ di ministas dɛn ɛn ɔl ɔf dɛn, mi a gladi fɔ yɛri dat, yu no, bikɔs jɔs lɛk wetin di fɔs kɔla se, we dɛn de go, dɛn de go wit entourages dɛn. Ɛn dɛn wan dɛn de we dɛn de go wit, dɛn de go spɛn pan a lot of money. Alo? So if yu ebul kip dɛn mɔni dɛn de naw, dɛn i go laykli bi se di Pa dɔn go gɛt sɔm sɛnsis dɛn we i dɔn go fɛn awt abawt. Usay usay i dɔn go, lɛk dɛn Rwanda, ɔl dɛn say dɛn de, yu no, sɔntɛm i wan kam implimɛnt sɔntin, lɛ Gɔd mek di tin wok, yu no? Bikɔs fɔ rayt naw, na in na di papa na di os. Wi gɛt fɔ ɛp am, lɛ wi si aw Mama Salon de go bifo. And we all contribute to that. So na mi yon kɔntribyushɔn na de, mi brɔda. All right. Thank you very much, caller. Thank you, sir. Okay. Yeah. Okay, welcome. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, na mi Harun Koroma, a de kɔl frɔm Boston. Yɛs, Harun, wetin na yu kɔntribyushɔn? Yɛ, as usual, nɔmɔ, a gɛt fɔ pre fɔ Salon fɔs. Lɛ Gɔd ɛp Salon. Lɛ Gɔd mek wetin wi ɔl de tɔk na dis forum ya, lɛ Gɔd mek lɛ dɛn lisin. Di wan dɛn we de in chaj, lɛ dɛn lisin. Just to the point we a de stat wit. Fɔs, a wan stat to di prɛsidɛnt we dɔn kam ɔp wit dis stetmɛnt fɔ se ɔl ministas, whosoever we invɔlv, nɔ fɔ travul. A biliv se na di rayt dayrɛkshɔn. Ɛn wi gɛt fɔ tɛl Gɔd tɛnki we wi gɛt a prɛsidɛnt we na a listening president. A biliv se i dɔn yɛri di mɛsej dɛn ɔl we pipul dɛn de sɛn se Pa, yu de travul tumɔch o, Pa, yu de travul o. Sɔntɛm dɛn dɔn rich am we i dɔn disayd se, oke, a tink mi pipul dɛn dɔn se mi de travul tumɔch. Oke, lɛ a ste om naw ɛn bi wit dɛn. A op se wi nɔ go kam wit dis ipokrit egen ɛn bigin se, e Pa, wɛl, yu stil de ya bak egen o, tin nɔ de rayt o, trade yu bin de go, naw yu nɔ de go egen. Yu no, bikɔs na so wi de Salon, twist ɛn tɔn. Wi tɔk dis, wi tɔk dat. Bɔt a biliv se i dɔn lisin, ɛn mi ɛn yu go bi witnɛs naw fɔ am. We if i nɔ go no say egen, dɛn nɔbɔdi nɔ go kam se, e Pa, way yu nɔ go? Rayt? Dat na wan tin. Dɛn di ɔda tin, a biliv se dis ipokrit ɔl wok i de mek. A rimɛmba during austerity tɛm we di pas gɔvmɛnt anawns se, e, tin tranga o, tin tranga o. Na ya wi si prɛsidɛnt travul during dat austerity tɛm, i bring kam na Amɛrika ya 40, ova 40 dɛligɛt dɛn. A nɔ no if na dɛligɛt dɛn o, ova 40 pipul we i bring kam ya. A tink to se yu go rimɛmba we i bring dɛn 40 na ya, se dɛn kam na UN summit. If yu kin rimɛmba dat, rayt? So, a nɔ no way mek dis ipokrasi de ɔl ova di ples. Wit dat, nɔbɔdi nɔ tɔk. Nɔbɔdi. If yu de bring 40 pipul dɛn we nɔto ambasadɔ dɛn, nɔto United Nations woka dɛn, yu put 40 pipul dɛn on a plane, bring dɛn kam na Amɛrika ya. Fɔ kam du wetin? Fɔ kam chia yu se we yu de tɔk, dɛn de fɔ de klap fɔ yu? Mi man, lɛ Gɔd ɛp Salon. Yeah? Thank you very much. All right. Thank you very much, sir. Thank you. Okay. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu no, Francis, a de kɔl frɔm Ohio. How are you, pa? Yeah, gud. Yɛs, Francis, wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Wɛl, di kɔntribyushɔn towards this thing is, a lisin di intavyu of di minista, wetin i dɔn tɔk. Wɛl, to mi, that's fine. Wɛl, to mi, na dis a bin de se trade. A lɛk da gay, da Sanusi Brema, di we i tɔk. Oke, a lisin aw i tɔk, i tɔk fayn. Prɛsidɛnt Magufuli of Tanzania, we i bin tek pawa, na so i bin du. I kɔt dɔŋ ɔl di travul of dɛn minista dɛn, dɛn parastatal dɛn, bikɔs most of dɛn pipul dɛn de, dɛn bin jɔs de tek dɛn vakeshɔn, dɛn jɔs de mek, lɛk, yu no, we se wi gɛt program ɛn dɛn wi gɛt a kɔnfrɛns ɛn, yu no, na dɛn per diem dɛn de tek dɛn mɔni dɛn de, yu no, fɔ de it di mɔni of di kɔntri. Fayn. Prɛsidɛnt Magufuli, we i bin tek pawa, i si se yɛs, dɛn pipul dɛn de mek mɔni awt of di we i nɔ de bɛnifit di kɔntri. Dɛn jɔs de kam, dɛn kam sidɔm, no natin, dɛn nɔ go ivin invɛst natin. So i stɔp dɛn, i ban dɛn. We i wan go, na tin we na unofficial. Na tin we yu no se i go bring a very good advantage to di kɔntri. Na dat tin de di prɛsidɛnt go alaw fɔ lɛ i go. Bɔt naw wi jɔs de grap ɛnitɛm kam du kɔnfrɛns we dɛn se, a de si Salon minista dɛn. Ivin fɔ go lɔnch sɔm tin nɔmɔ, dɛn se dɛn de kam lɔnch wetin sɛf, sɔm tin nɔmɔ na Amɛrika ɔ na UK dɛn de go. Dɛn nɔ de go wan, dɛn nɔ de go wan, dɛn jɔs de go sidɔm, dɛn go, dɛn kɔmɔt. Oke? So that's the other way fɔ fɛt kɔrɔpshɔn tu. That's another method fɔ fɛt kɔrɔpshɔn tu. So to mi, wetin di prɛsidɛnt de du is good. Na pipul dɛn de wan de tek am as partisan, bɔt wetin Maada Bio, mi, a biliv se Maada Bio mɔs du sɔntin, mi brɔda. Da kɔntri de, i mɔs du sɔntin if dɛn gi am di chans. If di onli tin nɔmɔ we dɛn de tray fɔ mek smɔl, Maada Bio, lɛk aw i bin tek pawa, da commission of inquiry, i fɔ jɔs dɔn ɛng am. I fɔ jɔs dɔn ɛng am, i tray fɔ put things in place bifo i target da tin de. Oke, i fɔ ivin gɛt dɛn pipul lɛk dat. Oke, bɔt wi jɔs wan ste to dis wan tide, pliz. O, yɛ. Wɛl, na di tɛm fɔ se, na di tɛm fɔ, na gud mɛtɔd, yu no, fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. Yɛ. Ɔrayt, tɛnk yu, sa. Yɛ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo. Yɛs, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi nem na Rugiatu, a de kɔl frɔm Norway. Yɛs, Rugiatu, yu gɛt di platfɔm. Dis minista dɛn we dɛn se dɛn, at list dɛn tray fɔ resist dɛn fɔ di travul. Fɔ mi, frɔm wetin a pik frɔm de, A biliv se if dis tin bin impɔtant fɔ dɛn travul, dɛn nɔ fɔ bin ebul stɔp dɛn lɛk aw dɛn stɔp dɛn so. Bɔt mebi di gɔvmɛnt so luk am se i nɔ mek sɛns. Ɛn lɛk aw yu tɔk am se, na tin dɛn we dɛn bin dɔn se dɛn wan kam put in ples, bɔt dɛn nɔ bin ebul put am in ples. Dɛn bin lɛf ɔs, dɛn de flɛks flɛks. If dɛn dɔn rialayz dɛn mistek, se yɛs, na mɔni dɛn de west, ɛn di kɔntri nid di mɔni, at list fɔ wetin dɛn tek so na gud disishɔn. Bikɔs a dɔn lisin to difrɛn difrɛn kɔla dɛn we dɛn de tɔk se sɔm ɔf dɛn travul dɛn nɔ mek sɛns. Ɛn mi biliv se if na bin tin we bin rili mek sɛns, dɛn nɔ fɔ bin stɔp dɛn ɔ fɔ dimand fɔ no se dɛn fɔ no bifo dɛn de travul. At list dɛnsɛf na yuman biin dɛn, dɛn gɛt dɛn ɔlide dɛn. If dɛn wan tek am, a biliv se dɛn gɛt tɛm we dɛn fɔ yuz dɛn ɔlide dɛn ɛn dɛn famili, bɔt nɔto lɛk yu gɛt smɔl sɔntin, jɔs go put am pɛn ɛn pepa, yu se yu wan travul, bigin gi yu per diem. Ɛn lɛk aw una si di fɔs kɔla bin tɔk, ich kɔntri gɛt ambasada we de riprizɛnt dɛn. So lɛk, a nɔ fil se dɛn nid dɛn da kayn we de, na jɔs west ɔf mɔni. Bɔt lɛk aw a bin tɔk am, i nɔ let yet. If dɛn ebul put di kɔntri, na fɔ dis dɛn dɔn stat am. Di onli tin a kin se, na fɔ mek dɛn kɔntinyu. Mek dɛn kɔntinyu. If dɛn kɔntinyu, if na dɛn de kam bak afta dɛn tɛm dɔn dɔn, i fayn. If na ɔda pati de kam, i go ebul lan frɔm dɛn waya. Na dat wi want fɔ si Salon de tek wan stɛp fɔ go ahɛd. Bɔt we dɛn stat sɔntin, yu go bigin si afta sɔm tɛm dɛn rilaks bak. Na dis mek di sistɛm, na in po na di kɔntri. Na dat dɛn fɔ ebul tray fɔ put in ples. Dɛn gɛt gud aydia. Ɛn lɛk a se, ya, Maada Bio, dis ɛn dat, in intɛnshɔn fayn, bɔt lɛk we yu tɔk, wi nɔ de jɔj am yet. Di tin na in dɔn pul am, mek wi si aw usay insɛf go de. If i go fala ɔ insɛf go de amɔng di list, ɛ? Na mi onli kɔntribyushɔn dis, bɔt wish wɛl fɔ kɔntri. Mek Gɔd ɛp dɛn ɔl de, ɛ? All right, thank you very much. Oke. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl? Ya, mi nem na Braima. A de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Braima, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Ya, kwikli, a wan tɛl yu tɛnki. Dɔn a wan grit ɔl mi fɛlo Sierra Leoneans dɛn we de lisin ɛn tek pat na dis program. Mi, a wan stat ɔn a difrɛn rawt bifo, bɔt ɛvritin intakɔnɛktɛd, wetin a de kam tɔk. Mi wan fɔ stat fɔs frɔm di nɔmba ɔf ministas dɛn we wi gɛt na Salon. Na de mi wan fɔ stat, bikɔs na de ɔl di westej de. Bikɔs, fɔ ɛgzampul, yu tek a big kɔntri lɛk Nigeria, we pipul dɛn de kɔl supapawa na Afrika. Nigeria na lɛk 200, sɔm man se 205, dat debatable, bɔt arawnd dat, 200 milyɔn pɔpyuleshɔn. Dɛn onli gɛt lɛk sɔntin lɛk 31 ministas. I stand to be corrected. Lɛk 31 ministas. A big kɔntri lɛk Nigeria, wi jɔs gɛt 7 milyɔn. Wi gɛt ova, if a nɔ lay, ova 40, 50 ministas, dɛpyuti ɛn ɔda wan dɛn de. Na de fɔs di westej stat. Na de i stat. Di gɔvmɛnt dɛn we wi de gɛt, they are not serious. A nɔ kia if na APC ɔ SLPP ɔ na dis ɔ dat, they are not serious. They are not. Bikɔs if dɛn siriɔs, na dɛn bin de tɔk ɔl dɛn tin ya. Wi gɛt smɔl, luk, smɔl kabinɛt. Dis, dat, luk wetin wi de si. They are all the same. All the same. To mi, fɔ lɛ sɔntin lɛk dis, fɔ lɛ i wok, yu gɛt fɔ stat frɔm di tɔp. Yu di prɛsidɛnt we ishu di dayrɛktiv, na yu i gɛt fɔ stat. Bikɔs if yu minista dɛn si se yu kɔt dɔŋ ɔn di travul, a no se na ɔn gud tin dɛn i de go. Fɔ go kam wit invɛstmɛnt, a no dat gud. Bɔt nɔto ɛvritin yu gɛt fɔ go. As ɛvribɔdi dɔn se, yu gɛt ambasadɔs, yu gɛt ɔda pipul dɛn we kin du da wan de. Na in gɛt fɔ kɔt dɔŋ ɔn in yon ɛkspɛns, dɔn di ministas dɛn, dɛn go fala sut. Bɔt yu nɔ go tɔk wan tin, yu na di jɛnɛral, yu tɔk wan tin, dɔn di fut soja dɛn, yu mek ɔda tin fɔ dɛn. I nɔ go wok. So na in gɛt fɔ stat ɛn kam dɔŋ. Dɛn egen, a de strɛs am bak, di nɔmba ɔf ministas dɛn we wi gɛt na wi kɔntri, they are too many for a small country. They are too many bikɔs na de ɔl na kɔrɔpshɔn, as sɔmbɔdi jɔs se. Ɔl na kɔrɔpshɔn. Ɔl na kɔrɔpshɔn. I don't know. Salon na ɛdek. Dat kɔntinyu fɔ lisin. All right, thank you very much, Braima. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yɛs, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm di Middle East. Yɛs, sir. Of the truth. Oke, wetin na yu kɔntribyushɔn? Wɛl, mi kɔntribyushɔn we a wan put ɔn dis, issue. A jɔs wan mek smɔl stetmɛnt. Sɔm pipul go gri wit mi ɛn sɔm pipul go disagri wit mi. Yu no aw dɛn minista, palimɛnterian, gɔvmɛnt ɔfishal, dɛn famili de travul ɛn go ste ovasi? Aw dɛn de go si, aw dɛn de go fasin de? Na bay dɛn we dɛn ya. Dɛn ɔnnɛsisɛri travul we dɛn de travul. Dɛn ɔnnɛsisɛri travul we dɛn de travul, na de yu de fɛn awt fɔ se, yu si sɔm satin minista na soso dipatmɛnt ɔ na soso ministri, in brɔda de de, in sista de de, in dis de de, in dat de de. Yu go de sidɔm nɔmɔ de sɔprayz aw dɛn go, aw dɛn rich yanda. Dis na di wan we dis we dɛn de travul wit, di we dɛn de tek fɔ shif dɛn awt ɔf da kɔntri de, kɛr dɛn go yanda afta dɛn bigin de spɔnsɔ dɛn wit di kɔntri mɔni. Dat na wan we fɔs. Ɛn sɛkɔndli, bak wetin a wan se, sɔmbɔdi kɔl jɔs naw de diskɔs, de tɔk abawt di pa diem. We si Maada Bio, Prɛsidɛnt Bio dɔn waka, i dɔn travul te dis biɛn tɛm, di bɔku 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 travul we i travul frɔm we i kam na pawa. Di we we i dɔn travul, yu si da man go, i go bak, i go na Salon, i go pul dis prɛs rilis. Da man go dɔn sidɔm, i dɔn du kalkyuleshɔn, i dɔn tek ɛstimet, i wach wetin na di amawnt ɔf mɔni we de go on traveling out of the country. Dɛn di man dɔn mek dis stetmɛnt. Mi, a gladi, bɔt di onli wan tin we mi want, a want lɛ insɛf invɔlv in dis patikyula ristrikshɔn we i put. Lɛ insɛf bi invɔlv de. Bɔt if i dɔn kam pas dis lɔ, i dɔn kam, oke, no prɔblɛm. Ɛvribɔdi gri, i dɔn pas dis lɔ. Bɔt if i kɔntinyu fɔ de du di sem tin, wɛl, wetin wi go se naw? Dat min se i dɔn tɛl lɛk pɔsin nɔmɔ we di pɔsin we de bit fɔ am, di pɔsin de tɛl am se nɔ dans, bɔt i stil de dans. So mi, na mi yon put nɔmɔ we a gɛt fɔ dis diskɔshɔn de. Oke, thank you, brother. Caller. Yes, thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Ɛlo, mi nem na Daniel Kai Harding. A de kɔl frɔm London. Yɛs, Daniel frɔm London. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Wɛl, fɔs, a wan tɛl una tɛnki bikɔs tide na mi fɔs tɛm dis fɔ kɔl on dis program. A ɔlwez de lisin ɛn a nɔ bin gɛt chans fɔ kɔl in. Tide a gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ kɔl, so a wan tɛl una ɔl tɛnki. And welcome on board, sir. Thank you. Ɛn a tink se dis nyuz na gud nyuz, bikɔs if ɛvribɔdi, ɔl di minista dɛn and so forth, kɔnsɛntret on wetin dɛn de du na Sierra Leone, dɛn go ebul bring about a proper, meaningful change and focus on the actual issues in Sierra Leone, and also to promote wetin wi, di pipul dɛn ilɛkt dɛn fɔ in ɔfis to du. So a biliv se if dɛn ɔl adhere to dis nyu notis we di prɛsidɛnt dɔn gi dɛn, a tink se na gud tin. A ɔlso de lisin we ɔda pipul bin de se, o, di prɛsidɛnt ɔlso fɔ bi pat ɔf di lɔ. Yɛs, di prɛsidɛnt ɔlso fɔ bi pat ɔf di lɔ, bɔt a biliv se if nɛsisɛri, we di prɛsidɛnt nid fɔ go out of the country, fɔ go for a visit that is very important, vital to the economic development of Sierra Leone, a biliv se i nɛsisɛri fɔ wɛda in ɔ ɛni ɔf di ministers we i dim fit fɔ da pɔsin, fɔ lɛ da pɔsin travul fɔ go fɔ whatever conference or meeting or so forth that might bring economic benefit to Sierra Leone. So overall, a biliv se na gud tin, bikɔs na dat de ɛvribɔdi bin dɔn de kray fɔ, bikɔs ɛvribɔdi dɔn de kɔmplen se dis gɔvmɛnt dɛn de travul, travul tumɔs ɛn i de kɔst di taxpayers a lot of money. Bɔt a biliv se in most of the travels na fɔ bring good news to Sierra Leone, fɔ tek Sierra Leone out to the general public, fɔ lɛ opin ɔp di kɔntri. Ɛn a biliv se dat de na gud tin. Dis wan so we dɛn dɔn bring as wɛl, dat de na gud tin. So a want fɔ lɛf am de. All right. Thank you very much, caller. Thank you, sir. No problem. Take care. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, good afternoon. Aw una de du? Dis na Mohammed Bangura, a de kɔl frɔm Alexandria, Virginia. Yɛs, Mohammed Bangura. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn, sa? Yeah, the issue of this president in press release or in stetmɛnt we i pul awt with regards this international travel we i dɔn de embark on for the past year. ɔ so, na a very salient one to mi. Yu si, wi de lisin di minista jɔs de mek pronouncements dat wɛn di papa mek a rule with regards, I mean, i ɔlso mek a pɔlisi to in pikin dɛn, i nɔ min se dat issue ɔ pɔlisi fɔ afɛkt di dadi egen. Na dat tin de clearly tray fɔ mek to mi. Mi, to mi, a de protɛst agens dat rigorously bikɔs wɛn di prɛsidɛnt de travul, wi ɔl de si di entourage we de de biɛn am. I nɔ de se di prɛsidɛnt de travul ɛn ɔfishal sɔmtin we i nɔ de gɛt in pipul, i nɔ de gɛt in entourage biɛn am. So if di prɛsidɛnt dɔn mek dis disishɔn, bikɔs i dɔn rili travul fɔ di pas ia we i de na administreshɔn. I dɔn travul a lot. Dat de dɔn involve a lot of taxpayers' mɔni we dɔn go pan in travul dɛn de wit ɔl di entourage dɛn we i kin tek awt ɔf di kɔntri. Oke, so naw, lɛk, wɛn i de mek dis pronouncement, i de mek dis pɔlisi, i gɛt fɔ bi a jɛnɛral wan. Yɛs, di prɛsidɛnt kin travul, bɔt nɔto lɛk as frequent as i de du am naw, we frɔm di tɛm we i dɔn tek ɔfishal, i dɔn tek pawa na di kɔntri. Yu no, so lɛ di minista nɔ de go na di ɛa, i de tray fɔ tɔk dɛn kayn, i de mek dɛn kayn pronouncement dɛn to pipul dɛn. I nɔ fair, I nɔ mek, I mean, i nɔ jɔs gud. I nɔ de mek a clear precedent we wi fit se dɛn de tray fɔ sɛt na ya so. So lɛ i bi a jɛnɛral wan we ivin de afɛkt di prɛsidɛnt. Nɔto lɛk we wi ɔl no, ɛnitɛm di prɛsidɛnt, lɛk a se, di prɛsidɛnt de travul, i mɔst fɔ gɛt in ministas dɛn, i gɛt fɔ gɛt ɔda pipul, including di infɔmeshɔn ministas dɛn, ɔl de travul de go. So lɛ i mek am a jɛnɛral wan we de ivin afɛkt di prɛsidɛnt. I de travul, bɔt wan very important issue, ɛn nɔto da kayn huge entourage we i kin tek fɔ travul awt, i nid fɔ de go awt wit ɛnimɔ. So na dat mi de tray fɔ lɛ di minista tray fɔ ɔndastand if i de lisin na ya so. Ɔl rayt. Okay, thank you very much. Thank you very much, caller. Thank you, sir. Ɔl rayt, oke. Ɔl rayt. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, Triple A, dis na DJ Umar frɔm Sweden. Yɛs, DJ Umar, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Mi kɔntribyushɔn to dis ishu ya, yu no, pliz, mi, a de apil to ɔl Sierra Leoneans dɛn. Lɛ wi bi courageous ɛn lɛ wi ebul to actually speak in one voice ɛn lɛ wi bi very much supportive for the interest of good. Wan, na wan say a want ɛnibɔdi, ɔl di listeners, ɛnibɔdi we de lisin, lɛ dɛn ɛp mi awt. Mi lisin di intavyu wit di minista bɔt di travel ban we di gɔvmɛnt dɔn de kam ɛn ishu. Bɔt na wan tin we a nɔ actually yɛri. A nɛva yɛri fɔ se, insay di intavyu, di minista tɔk bɔt di rizin way dɛn rili ban di pipul nɔ to travul. Dat na wan pɔynt we mi mis. A nɔ no if ɛni ɔda pɔsin yɛri. So, if di gɔvmɛnt dɔn de travul, di prɛsidɛnt dɔn de travul ɔl dis past while sins i dɔn kam, lɛk yu se, i dɔn de rili mek a lot of overseas trips. Most of them, a fil se i gɛt a very good reason why i attend most of these places, most of these meetings. I dɔn go rawnd, i dɔn kam bak. Wɛn i kam, i dɔn de impose dis travel ban with immediate effect. All right? I gɛt di rizin to dat, which a de beg ɔl Sierra Leoneans dɛn, lɛ wi bi courageous ɛn wet ɛn rili si di akshɔn we di prɛsidɛnt dɔn de kam bak, we wi dɔn kray se i nɔ de sidɔm. I dɔn waka waka ɔl kam, i dɔn bigin am fɔs frɔm in wokas dɛn fɔs we dɛn de wok fɔ dɛn. I dɔn ban dɛn. Naw di nɛks stɛp we a de wish to no, mebi i gɛt anɔda plan wetin i de tek to di palimɛnt, wetin i de tek to di ɔda mɛmba ɔf wi riprizɛntativ dɛn na palimɛnt, sɔntin gud ɔ sɔntin bad, bikɔs ɔlwez wi gɛt tu say, gud ɛn bad. Mebi sɔntin gud we wi ɔl op, we i go kɛr go to dis tebul ya, i put am dɔŋ, lɛ dɛn diskɔs. E, Triple A, a bin go waka yɛstade na Germany o. Bɔt we a go, na soso tin a ebul to briŋ kam. Na soso diskɔshɔn a want lɛ wi luk into. Wi jɔs si am we i dɔn kam fɔs, i dɔn impose di travel ban. Di onli tin we a nɔ no, di rizin way i ban dɛn, we a rili eager to no bifo a go into ɛni kɔnklushɔn. So, likewise, a de beg ɛvribɔdi. Wi dɔn si di prɛsidɛnt dɔn kam, i dɔn impose dis travel ban ɔn di ministas dɛn. Wi nɔ rili no. Mi nɔ no. A nɔ yɛri am frɔm di intavyu ɔ ivin fɔ insɛf, wɛda i involve ɔ nɔt. Bɔt a du no se there is a reason behind that, ɛn i rɛdi to tek sɔm certain step. I rɛdi to tek sɔm certain step. So a de pre A de pre lɛ i bi a positive move. A wan ɛp yu yanda kwik. Bɔt a de beg DJ Umar, a wan ɛp yu de kwik bikɔs i tɔk am, i se na sɔmtin we bin de na di manifɛsto. Na in di ripɔta aks am se, i se, way na naw? Way dɛn nɔ bin bigin am we dɛn bin jɔs kam? Na i se, why not now? Na i aks am bak di kwɛstyɔn, why not now? Wɛl, na naw dɛn rɛdi fɔ ɛnfɔs wetin dɛn bin tɔk na dɛn manifɛsto. Na tin we dɛn bin tɔk fɔ bifo dɛn de kam insay, di pre-New Direction era, dɛn bin dɔn tɔk am. Bɔt na mek mi bin tɔk se sɔntɛm dɛn bin de lɛf dɛn lɛ ɔlman flɛks fɔs. So ɔlman dɔn gɛt di bɔdi, dɛn dɔn gi bɔdi wata dɔn, dɛn lɛ ɔlman go bak to base. Ɔrayt, maybe dis na tɛm fɔ akshɔn. So, you know, we have to be a bit patient-minded, you know. So lɛ wi jɔs fala aw di akshɔn dɛn de go. Maybe sins dɛn dɔn kam na naw dɛn dɔn rɛdi naw fɔ akshɔn. Maybe wi dɔn sidɔm ɛn wach ɛn si se, but there was a mistakes and a lot of things we bin dɔn apin the previous. Maybe a de stil si pipul dɛn stil kɛri ɔn those mistakes and need to put stop to them. Yu no, so mi, a de jɔs de beg. A nɔ gɛt fɔ tɔk tumɔch tide. A jɔs de beg ɛvribɔdi, yu no, lɛ wi bi patient-minded ɛn wi fala, gɛt mɔ details aw di kɔntri de go further. Bɔt as lɔng as na for the good interest of the country, plis, a de beg am, a de beg di gɔvmɛnt, yu no, lɛ dɛn tek akshɔn bikɔs Sierra Leoneans dɛn dɔn de kray. So wi ɔl de wet fɔ si wetin nɛks i de du. Mi na mi kɔntribyushɔn na nɔmɔ. Lɛ wi bi patient-minded a bit dan wi de criticize a lot. Ɔrayt, tɛnk yu. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Oke, mi na Moses Bassey Kamara. A de kɔl frɔm Pennsylvania. Yɛs, Moses, yu de kɔl frɔm Pennsylvania. Yu gɛt di platfɔm, sa. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Oke, tɛnk yu fɔ we yu gi mi di opportunity fɔ lɛ misɛf kɔntribyut to dis program, ɛn wi tɛnk yu dat yu de mek at least wi de no wetin de apin frɔm om. Mi yon kɔntribyushɔn is a want lɛ wi ɔl sho peshɛns to di gɔvmɛnt and to the president. Maybe na di tɛm dis we di prɛsidɛnt insɛf dɔn bigin lisin to di pipul dɛn, bikɔs as di kritik dɛn bin de tɔk all over the world or the country itself, se di prɛsidɛnt de travul tumɔch, which is true. Dis prɛsidɛnt prɔmis wi se in go kam with a different style of running Sierra Leone. Na in mek i kɔl in gɔvmɛnt the New Direction, in a way we i bi se Salone, dɛn nɔ ɛva rul am na we i de et. So wi de luk ɔp to am. Ɛn wan tin we mi de tray fɔ se, di prɛsidɛnt gɛt fɔ lid bay ɛgzampul. Mi na wans a ticha bifo na Tom. Wi biliv se we yu de tich, yu de prizɛnt yusɛf as a mɔdɛl. If yu na ticha we de go na skul, yu put yu trɔsis dɔŋ. Ɔf kɔs, we di pikin put in trɔsis dɔŋ, i kam na skul, yu nɔ go tɛl am se, put yu trɔsis ɔp ɛn tay yu bɛlt. So fɔ lɛ yu pas lɔ ɛn di minista de tɔk se we papa put lɔ na os, i se lɛ in pikin dɛn nɔ kɔmɔt, dat nɔ min se papa sɛf nɔ go kɔmɔt. Papa go kɔmɔt. Bɔt dis, i jɔs klia. Kɔmɔn sɛns kin tɛl yu se yu pikin dɛn sɛf na os. Di we we yu de drɛs, dɛn nɔ go tɛl yu se papa, yu nɔ drɛs fayn o, bɔt dɛn de wach yu. Yɛ. Dɛn de wach yu. Naw dɛn de tray fɔ tɛl yu se, yɛs, tumara we yu tɛl mi se di we a drɛs, i nɔ fayn, a go se, e, bɔt papa insɛf, na so insɛf kin mek o. So dis na di tin dɛn we wi de luk ɔp to. Wi de luk ɔp to Mista Prɛsidɛnt fɔ sho disiplin to insɛf ɛn ɛkstɛnd am to in minista dɛn. Bɔt mebi way wi de se lɛ wi sho peshɛns, mebi insɛf dɔn bigin lisin. Ɛn lɛ dɛn bigin sho rɛspɛkt to di pipul dɛn we put dɛn na pawa. In a sense, dɛn minista dɛn ɛn ivin di prɛsidɛnt insɛf gɛt fɔ sho akawntabiliti. If yu go awt fɔ riprizɛnt yu kɔntri, we yu kam, at list lɛ dɛn tɛl di pipul dɛn we sɛn yu ɔ we yu go fɔ, na dis, na dis, na dis, na dis wi de pan tray, ɛn na dis a dɔn go pul. Bɔt if yu de go nɔmɔ ɛn kam aw yu want, as if lɛk yu nɔ ivin kia bɔt aw wi fil ɛnimɔ, dɛn wi nɔ de fil lɛk se na wi yu de riprizɛnt. The same thing goes to di minista dɛn. Di minista dɛnsɛf de trit wi di sem we bikɔs dɛn nɔ ivin kia udat put dɛn de ɛnimɔ. Dɛn kin go kam abrɔd, ɔl wetin dɛn kia fɔ na di takspeya dɛn mɔni we dɛn de yutilayz. So if yu de trit, yɛs. So wi de tray, lɛ wi peshɛnt, lɛ wi peshɛnt, lɛ wi si, ɛn mebi na di chenj dis we di man bin de tɔk abawt. So mi de advays ɔl di lisina dɛn, lɛ wi gi dis man chans. Na 5 ia, rayt? Lɛ wi gi am chans ɛn si usay wi de go. Ɔrayt. Thank you so much. All right. Thank you very much, caller. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi na Francis. A de kɔl frɔm Minnesota. Francis, yu de luk sawnd fa. A nɔ no way. O, na drayv a de drayv. Oke. Is it getting better now? Yɛs. Kɛri ɔn, sa. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Thank you so much fɔ gi wi di ɔpɔtyuniti fɔ lɛ wi diskɔs dis tin. Ɛvribɔdi gɛt rayt to in yon opinion, ɛn na dɛn opiniɔn dɛn de de mek di kɔntri go bifo. So a tɛl plɛnti tɛnki to di wan dɛn we de kɔntribyut. Nɔmba wan, fɔ stat wit, no matter what, a wan aks kwɛstyɔn. Wan, wi gɛt fɔ scrutinize ɔl di travul we di prɛsidɛnt dɔn travul insay dis 1 year and half ɛn aks am, ɔ aks ɛnibɔdi arawnd am, wich wan na di relevant travul ɛn wich wan na di irrelevant travul? Na dat fɔs wi gɛt fɔ distinguish. Number two question is that if ɛni head of state na ɛni kɔntri invayt wi prɛsidɛnt, i fɔ go de ɔ i nɔ fɔ go? Na in minista, na in ambasadɔ i fɔ sɛn de. So wi fɔ aks ɔl di travul we prɛsidɛnt dɔn travul, na invayt dɛn invayt am, ɔ na in jɔs grap se, "A wan go na dɛn ples dɛn de we i dɔn go." Nɔmba tri, minista dɛn, no matter what, no matter what, wi minista dɛn, jɔs lɛk wi parliamentarian dɛn, dɛn gɛt fɔ travul. Dɛn jɔs gɛt fɔ minimize am, bɔt dɛn gɛt fɔ travul bikɔs Sierra Leone belongs to international communities and organizations dɛn we de dil wit dipatmɛnt dɛn ɔ dipatmɛnt ed dɛn, ɛn na di minista dɛn, dɛn jɔs gɛt fɔ go, jɔs lɛk aw palimɛnt de go. A jɔs glad di we di prɛsidɛnt, nɔto nɔbɔdi tɛl am, na in, in in yon wisdom, na in put dis ban fɔ mek dɛn streamline di ol prosɛs. Wi jɔs gɛt fɔ tɛl am tɛnki ɛn mek i kɔntinyu in di rayt we. Bɔt wi go se wi minista dɛn nɔ fɔ go nɛtwɔk wit intanashɔnal kɔmyuniti, dɛn fɔ jɔs sidɔm na Salon. I nɔ go pɔsibul. I nɔ go pɔsibul at ɔl, at ɔl. So we di prɛsidɛnt dɔn disayd se i fɔ put a ban on dat, nɔto wi tɛl am, na in yon initiative. Lɛ wi tɛl am plɛnti, plɛnti tɛnki. Lɛ wi de criticize as well in a constructive way dan lɛ wi jɔs de mek di nɔys. No matter what, da prɛsidɛnt de gɛt fɔ kɔntinyu fɔ travul. Bikɔs lɛk a aks, if dɛn invayt am, kɔntri invayt am. Bikɔs most ɔf dɛn travul dɛn de, na invayt dɛn invayt am. Ɛn we nyu prɛsidɛnt kam na kɔntri, i wan kriet, yu no, i wan gɛt in yon padi dɛn. Fɔ se mek i nɔ go, ɔ dɛn invayt am se mek i nɔ go bikɔs pipul dɛn de grɔmbul se i de travul. Dat de wi jɔs gɛt fɔ tɛl am mek i streamline am, bɔt i jɔs gɛt fɔ kɔntinyu fɔ go. Plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ yu we yu de kam wit dɛn kayn program dɛn de fɔ mek pipul dɛn, yu no, de diskɔs am. May God bless una all. Thank you so much. Have a good one. All right, thank you very much, caller. Thank you, sir. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi na Mohammed Sise, a de kɔl frɔm France. Oke, Mohammed Sise frɔm France. Wetin na yu kɔntribyushɔn, sa? Oke, mi kɔntribyushɔn is, di prɛsidɛnt in travul wan, yu no, i dɔn rez a lot of concern, ɛn a biliv se dɛn kɔnsan dɛn we pipul dɛn rez fɔ di travul we di prɛsidɛnt de travul, i genuine in the sense, bikɔs as i de go so, di mɔni we i de kɔst di kɔntri i tumɔs. Bɔt wetin wi wan no, lɛ wi no ba frɔm ɔl di travul dɛn we i dɔn travul, ɔl di go we i dɔn go, ɔl di waka we i dɔn waka, wetin na di achievement we i dɔn gɛt? Mek i tɛl di neshɔn, mek i tɛl wi ɔl, bikɔs na wi yon taks mɔni i de yuz fɔ ɔl dis in travul ya wit ɔl in minista dɛn. And secondly, what about the foreign minister? Wetin na di rol ɔf di foreign minister? Bikɔs a biliv se in most ɔf di intanashɔnal waka dɛn we i fɔ waka, di foreign minister na in de riprizɛnt wi, na in mek i bi as a foreign minister, na in de riprizɛnt wi na di outside world. Bɔt a de fil se, wit mi yon kɔntribyushɔn, a de fil se di prɛsidɛnt de du tumɔs ɔf di wok ɔf di foreign minister, bikɔs mi rayt naw, frɔm we Ali Kabba kɔmɔt, a nɔ no udat sɛf na di foreign minister naw. Yu si am? So a biliv se di foreign minister na in fɔ du most ɔf dɛn waka waka ya. Ɛn a kɔmɛnd am fɔ di ban we i dɔn ban dis minista ya fɔ se Ɛni travul we dɛn wan travul, mek dɛn bring am kam na di tebul, mek wi si if na necessary tin. There is no smoke without fire. A biliv se something is wrong somewhere, na in mek dis tin ya kam ɔp. Ɛn as dis tin ya dɔn kam ɔp, wi nɔ nid fɔ aks kwɛstyɔn fɔ tɛl wi se something is wrong. Yu ɔndastand? So na mi yon kɔntribyushɔn dat. So thank you very much. Thank you very much, caller. Thank you. Lɛ wi si di pɔsin we nɔ bin de yɛri jisnɔ. Lɛ wi si if wi de ebul gɛt am. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, sa. Mi nem na Alusain. A de kɔl frɔm Denmark. Yɛs, Alusain, wetin na yu kɔntribyushɔn? Wɛl, mi kɔntribyushɔn nɔto bɔku tɔk a gɛt fɔ mek. A jɔs mek am klia. Bay mi yon we we a se, a si se i fayn we di prɛsidɛnt de travul, ɔldo i de travul bɔku, bɔt i fayn bak we i de travul frɔm we i de si ɔda kɔntri dɛn, spɛshal Afrikan kɔntri dɛn, aw dɛn de divɛlɔp dɛn kɔntri, aw i de gɛt sɔm aydia de, ɛn aw i gɛt fɔ divɛlɔp in yon kɔntri. Bɔt a de si se sɔm bɔku pipul de se di prɛsidɛnt de travul bɔku. Yɛ, ɔf kɔs, i gɛt fɔ travul bɔku fɔ si aw ɔda kɔntri dɛn de du na dɛn yon kɔntri, aw dɛn de impruv ɔl dɛn tin dɛn. Bikɔs if yu nɔ travul, yu nɔ de si tin dɛn. So mi yon, a nɔ si i nɔ bad fɔ mek i de travul, fɔ mek i de si aw ɔda kɔntri dɛn de. Yɛ, so mi nɔ si da rɔng tin de. Ɔf kɔs, wit di minista dɛn yon bak, sɔntɛm dɛn yon dat na ɔda tin. Bɔt bay di prɛsidɛnt yon, a tink i gɛt di rayt fɔ travul, fɔ go si, fɔ no aw i gɛt fɔ. Sɔntɛm wi nɔ no wetin in plan, bɔt wi nɔ nid fɔ, lɛk, se di grɔmbul fɔ se di prɛsidɛnt i de travul bɔku, i de du dis, i de du dis. I gɛt di rayt fɔ go travul ɛnisay i wan go, fɔ mek i go. Lɛ wi wach smɔl, si wetin i gɛt fɔ kam awt. All right, thank you very much, caller. Yɛ. Oke, thank you. Oke. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn, sa? Yeah, Abraham, thanks for having me. I mean, i nɔmal ɛn i yuzual, yu no. If yu de rɔn yu biznɛs ɔ yu de rɔn yu kɔmpani, yu gɛt fɔ de du rivyu. Periodically, probably every month. Sɔm kɔmpani go du am quarterly, sɔm kɔmpani go du am ɛvri 6 mɔnt, sɔm kɔmpani go du am, i dipɛnd ɔn di kɔmpani pɔlisi ɔ i dipɛnd ɔn di gɔvmɛnt. A fil se ɛn Salon sɛf, wi prɛsidɛnt we wi gɛt naw, lɛk we yu de se, he is the CEO. Mi na wan pɔsin we rez kɔnsan se di prɛsidɛnt de travul tumɔch, ɛn a nɔ no aw rɛlivant sɔm ɔf doz traveling dɛm, aw profitable ɔ viable dɛn bi. Bɔt jɔs we wi kin se, probably di nɛtwɔk, yu ɔndastand, dɛn tray fɔ si aw bɛst i go ebul hang awt wit ɔda prɛsidɛnt. Sɔm, yɛs, wi want fɔ kɔpi best practices, bɔt a fil se dɛn dɔn rivyu, dɛn mɔs dɔn rivyu ɛn si se, bikɔs each month or probably each, dɛn gɛt a finance minister, dɛn mɔs de kam ɔp wit a spreadsheet or probably a dashboard report we go de gi ripɔt se, oke, wi notis se dis month traveling cost was very high, more than any other cost or this or that. And basically, wi de rɔn a cash-strapped economy. Sierra Leone, I mean, a cash trap. Cash trap in the sense wi nɔ de ebul jɛnaret mɔ revenue fɔ wisɛf. Most ɔf di mɔni dɛn we di gɔvmɛnt de spɛn na frɔm IMF we dɛn gi sɔm ɔf dɛn kash, ɛn dɛn sɔm ɔf dɛn kash dɛn de kam wit conditionalities. Jɔs lɛk we IMF grap wan mɔni nɔmɔ, i go se una gɛt fɔ put subsidies on this, ɔ una gɛt fɔ put dis. So if IMF de rivyu, mind you, dɛn de gi dɛn mɔni, dɛn dɛn de fala ɔp, dɛn de si aw una de spɛn. Jɔs bikɔs sɔm kɔntri dɛn de, yu no, yu definitely we di internal controls gɛt fɔ de. So if dɛn notis se the amount of money spent on traveling is very high, yu ɔndastand, dɛn kin rivyu am. Some of us have worked for company wherein wi de rivyu figures every month. If wi stat no se certain companies, certain departments dɛn dɔn de almost stretch dɛn budget for traveling for the year, wi de caution dɛn se, hey, look, guys, marketing guys, una dɔn de exceed una marketing budget for the quarter or for the period we una set. Yu ɔndastand? So a fil se i nɛva tu let. At least i dɔn lisin to sɔm of wi kɔnsan dɛn, yu no, bikɔs nɔto ɛvri conferences dɛn gɛt fɔ go. I discretionary, nɔto se na i put a ban se dɛn nɔ fɔ travul at ɔl. Bɔt a fil se i gɛt fɔ bi utmost that kind of importance fɔ mek, yɛs, yu si se yɛs, dis i vɛri impɔtant fɔ mek yu go. Bikɔs a tɛl yu sɔntin, most of these conferences and everything we sɔm of these ministers dɛn de go, wi nɔ ebul fɔ implement some of those policies. Dɛn jɔs de go, dɛn it fat mɔni, dɛn go, dɛn sidɔm, dɛn ɛnjɔy di wetin dɛn kɔl di fun, ɛn dɛn dɛn kam bak. Dɛn wi nɔ ebul implement bikɔs mɔni nɔ de in sɔm of dɛn projɛkt dɛn de. So i rada fɔ mek yu gɛt yu kɔntri representative na dɛn say dɛn de, mek dɛn riprizɛnt yu ɛn dɛn gi feedback dan yu go ɛn kam, yu nɔ ebul fɔ implement. Bikɔs yu si, most of di tin dɛn we wi de rɔsh fɔ domesticate, we wi de tray fɔ se, oh yes, the international charter, this and that and that. Most of dɛm, wi can't implement dɛm ɛn gɛt am dɔn akɔdin to aw wi kɔmpni de du am, because all boils down to funding. So, I mean, if i mek sɛns fɔ mek di prɛsidɛnt se, oke, yɛs, mek una nɔ travul, mek una, bɔt wi jɔs de op ɛn si, jɔs lɛk we yu se, mek wisɛf si if in will implement ɛn si. A no se in sɛf mɔs kɔt dɔŋ ɔn in travul. Bɔt i nɔ min se insɛf nɔ go travul, bikɔs if na UN summit ɔ if na ɛni ɔda tin, jɔs lɛk we sɔmbɔdi se, if ɔl prɛsidɛnt dɛn ɔfa am, se, oke, wi invayt yu fɔ mek yu kam na ya, bɔt wi go provayd flayt ɛn ɛvritin fɔ yu. I mean, dat de basically di onli prɔblɛm we wi gɛt, yu ɔndastand, sɔm of wi gɛt, sɔm of dis traveling ɛn dɛn ɔda kɔla dɛn rez di sem kɔnsan. Wi nɔ de gɛt feedbacks. Yu ɔndastand? Mind you, di we yu de rɔn di gɔvmɛnt, yu nɔ rɔn, it's like you're not running a private company wherein some things they have to be confidential. Yu de rɔn a government, it's a public. That's why most times your private life become public now. Ɛvritin, pipul go diskɔs dɛn prayvet layf bikɔs wans yu de tek gɔvmɛnt ɔfis, bi yu prɛsidɛnt, bi yu minista, automatically yu tɛm, yu fil yu tɛm, your private life automatically have already transformed to public. So they need to give us updates. There is no need if dɛn tɛl wi se, oke, the Minister of Finance, Jacob Jusu Saffa, is traveling for so, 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 so. Di prɛsidɛnt go se, nɔ, Jusu Saffa nɔ fɔ go, because it must be of importance. Wi ɔl no se yɛs. Ivin ya, if wi si foreign minister ɔ secretary of state or so, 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 de travul, dɛn mɔs no se yɛs, i de go Middle East, i de go ya, dɛn mɔs gi updates. Pipul gɛt fɔ no. Information is power. Yu ɔndastand? Bɔt fɔ mi, it's a good thing dɛn de rivyu sɔm of dɛn tin ya, because we can't be spending just like the past regime, yu si, wi de rɔn on austerity. They were running on austerity, bɔt most of di tin dɛn we dɛn put se, oke, wi nɔ fɔ spɛn dis, wi gɛt fɔ mek shɔ se wi evaluate the best possible option or lowest cost in terms of giving contract. But they were still giving contract to pipul dɛn we, yu ɔndastand, dɛn nɔ bin de ivin go tru di rayt protocols. Yu ɔndastand? So fɔ mi, I think it's a good thing. At least dɛn ebul fɔ lisin to sɔm pipul dɛn kɔnsan. Ɛn i nɛva let. I mean, a se better late than never. You know, I wish the president good luck in his undertaking, but please, please, jɔs lɛk wi de tray fɔ se, lɛ wi nɔ mek dis lɛk a big, big issue. Wi we de lisin, nɔto fɔ de pik on the pitfalls dɛn nɔmɔ of the government. Wisɛf sɛf living in the diaspora, wi gɛt a big role fɔ ple. If Salone fɔ sɔksid, Maada Bio kin kam, na kwant tide go. Wi stil, if di kɔntri nɔ divɛlɔp, na wi stil de kawnt. Sɔm of wi pipul dɛn dɔn de pan dis, e, wan de Salone go bɛtɛ, Salone go bɛtɛ. Dɛn dɔn day go. Stil Salone stil de in di sem prosɛs. If wisɛf nɔ tek tɛm, wi go go lɛk aw wi pipul dɛn bak we bɔn wi dɔn go, Salone stil nɔ de. So it's a concern for everybody. So sɔtin tin dɛn de, a si pipul dɛn go de pul chɛst, dɛn want fɔ fɛs ova dis, sɔm sɔtin tin. I mean, the president have the right. Wi dɔn si past regime dɛn de travul, de kam UN na New York. Wi si di entourage we kam. Wi si di Sylvia Black dɛn, dɛn ɔl dɛn kam, dɛn de siŋ, dɛn de siŋ. Wi si am on social media, sem social media, ɔnda Ebola fɔ, o, yu want mɔni, yu ɔndastand? Ɔl dɛn tin dɛn de. Yɛs, wi nɔ go se bikɔs past regime dɛn dɔn du am, so dɛnsɛf we de kam go du am. But it's nice. Dɛn lisin. I mean, a kin ɔlwez se dis gɔvmɛnt de lisin to pipul dɛn kɔnsan. Bikɔs if yu si di gret prɛsidɛnt sɛf se, e, no, wi de put an end to dis, ɔ wetin dɛn kɔl. I mean, insɛf sɛf dɔn si se it must be a concern somewhere. Either sɔmbɔdi mɔs dɔn rez a concern se pipul dɛn de kɔmplen se yu de travul. Wi wish am gud lɔk, bɔt wisɛf na di diaspora, nɔ fɔgɛt se di ɔda kɔntri we wi de kɔmpia, we wi de kɔl pandu, de se dɛn de du wɛl. Dɛn nɔ jɔs ovanayt dɛn bikɔm wetin dɛn bi. Na di pipul dɛn sakrifays. We as Sierra Leoneans na di diaspora, we have to make that sacrifice. There is no way Sierra Leone can be transformed without we, the private sector, nɔ ebul fɔ chip in. Dɛn kɔntri we wi de kɔl so Amɛrika, this and that, usay wi de liv, wɛl, na ɔdaman initiative. Sɔm jɔb dɛn de we wi de du so, na ɔdaman in dɛn yon kɔna, dɛn bring awt ideas, dɛn stat dɛn yon kɔmpni. We sɔm dɛn jɔb dɛn, na in sɔm ɔf wi de du. So wisɛf kin ebul fɔ bil wi yon drim dɛm, tink big ɛn si aw wisɛf kin implimɛnt sɔm ɔf dɛn tin dɛn na wi kɔntri. Lɛ pipul dɛn de, dɛn de wok fɔ yu, yu no se yɛs, at least yu ebul fɔ materialize, yu no, materialize sɔmtin ɔf yu yon drim, ɔf yu yon pashɔn, ɔf sɔmtin we de go. Bɔt wi can't alaw gɔvmɛnt fɔ du ɛvritin. It's good wi de bring awt gud pɔynt dɛm, bɔt na mi yon tek dan de. I gud we di prɛsidɛnt sɛf put an end to dɛn tin dɛn de. I mean, it's a good thing. It's a right move. Bɔt lɛ insɛf nɔ de travul tumɔs. Jɔs lɛk aw di minista bin se. All right, thank you very much, Tony. Mek wi jɔs skwiz dis pɔsin in kwik. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Smɔl Sisi, a de kɔl frɔm Sweden. Yɛs, Smɔl. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Na we yu de tɔk bɔt fɔ se dɛn dɔn ban di minista dɛm, fɔ di prɛsidɛnt sɛf included. Fɔ mi, dɛn nɔ nid to ban dɛm bikɔs di kɔntri nid dɛm. Bikɔs if yu, lɛk, fɔ ɛgzampul, se dɛn ol mitin, dɛn nid, lɛk, minista dɛm, dɛn nid wi prɛsidɛnt, dɛn dɛn nɔ ebul fɔ go de. Na wi di sem Salon pipul dɛn gɛt fɔ se, yu si di ɔda Afrikan kɔntri dɛm, dɛn invayt dɛn, dɛn prɛsidɛnt wit dɛn minista, dɛn ɔl go, bɔt Salon, dɛn nɔ invayt nɔbɔdi. Dɛn nɔ invayt wi prɛsidɛnt, dɛn nɔ ivin invayt di minista. So wi na di sem Salon pipul dɛm we gɛt fɔ, lɛk, opoz, wi gɛt fɔ se nɛgɛtiv tin dɛm bɔt di prɛsidɛnt ɛn di minista dɛm. Ɛn di minista dɛm tu, wetin mi gɛt fɔ se bɔt dɛm? We dɛn de lɛf di kɔntri, we dɛn de travul, we dɛn de go, dɛn nɔ de tɛl yu wetin dɛn de go pan o. We dɛn de kam, at least mek dɛn ebul fɔ tɛl yu wetin dɛn go du ɔ wetin dɛn bring kam na di kɔntri. Bɔt dɛn nɔ de tɛl yu we dɛn de go, dɛn nɔ de tɛl yu we dɛn de kam. So dat de mek wi di Salon pipul dɛm wi at de wam, yu no, dɛn nid to tɛl wi wetin de go ɔn. Wetin dɛn dɔn fes kam na di kɔntri we beneficial fɔ wi di Sierra Leoneans dɛm. Bɔt dɛn nɔ de tɛl wi natin. Ɛn we dɛn rɛdi fɔ go, na so bak dɛn de go. So fɔ mi yon tek we a gɛt fɔ put insay tide, na jɔs vɛri shɔt, lɛk fɔ se if wi yon minista dɛm ɔ wi prɛsidɛnt dɛm, dɛn nɔ nid to ban dɛm, jɔs nid to minimayz satin dɛn travlin wan. Fɔ ɛgzampul, so Maada Bio dɔn travul a lɔt dis shɔt tɛm, ɛn plɛnti tin dɔn apin biɛn am we i nɔ de. So fɔ naw, i nid to, lɛk, de na in yon kɔntri a little bit na Salon, ɛn lisin wetin de go ɔn wit in pipul ɛn si wetin rili de go ɔn ɛn wetin wi di Sierra Leoneans dɛm want. Nɔto jɔs fɔ tɔk bɔt di bad tins, di bad tins we de apin. Lɛ wi tɔk bɔt di gud tin bak we di prɛsidɛnt, we i de du na di kɔntri. So fɔ mi, na dat nɔmɔ mi gɛt fɔ se tide. Bikɔs tɛm dɔn go ɛn a nɔ go tek una tɛm. Thank you very much, Small. Thank you. All right. Yɛs, di fon layn dɔn klos. Wi dɔn klos di layn we wi gɛt Tony, bɔt to jɔs se lɛ wi skwiz Small in. There is a freeze. It's not a total ban, bɔt naw, na di prɛsidɛnt na in de apruv fɔ ɛni minista fɔ kɔmɔt na do. Unofficial. Nɔto di wan we yu go se na vakeshɔn o, ɔ we yu go se yu wan go du ɛnitin. Bikɔs yu no se when it's unofficial, i de ɔn di taxpayer in mɔni. Bɔt we yu wan go on your own, you are on your own. So mek wi gɛt dis rayt. There is a freeze, bɔt di friz nɔ min se there is a total ban. Di friz min se, usay yu wan go? Da inviteshɔn we dɛn gi yu, da mitin we yu wan go pan, na di prɛsidɛnt in tebul i gɛt fɔ go pas. Ɛn ɔmɔs di taxpayer mɔni gɛt fɔ invɔlv pan da yu patikyula trip de, yu fɔ sɛn di lɛta o, wit ɛvritin na di prɛsidɛnt in tebul. So mek yu ɔndastand dis. Na dan de na in di memo kɔl fɔ. So if di trip, wetin i kɔst naw, i nɔ mit ɔp wit wetin yu wan go du, a nɔ tink se yu go go. Bɔt wetin mi de tray fɔ se, Wi ɔl de tɔk se di prɛsidɛnt, i de travul, i de travul. Yɛs, dan nɔbɔdi nɔ go dispyut di fakt, ivin do pipul dɛn want fɔ se yɛs, pipul fɔ ignɔ dat, se di prɛsidɛnt de travul. Dɛfinitli, di prɛsidɛnt de travul. Tumɔs, a lɔt, ɛni kayn wan we yu wan put para naw. Ɛn pipul dɛn de frawn at pipul dɛn we de se di prɛsidɛnt de travul. I nɛsisɛri? Dat na di kwɛstyɔn, wan. Ɔ i nɔ nɛsisɛri wit ɔl di travul dɛn? There are some travels dɛn de we di prɛsidɛnt dɔn go pan, yu go fɛn ɔt se i rili, rili nɛsisɛri. Bikɔs yu dɔn si am na big platfɔm dɛn. Yu dɔn si am de na big platfɔm dɛn we i de tray fɔ propagate di kɔntri insɛf. Nɔto so? Dat na wan. Bɔt yu gɛt sɔm ɔda wan dɛn bak we yu go luk pin se, nɔ, bra, if na so nɔmɔ, i fɔ bin dɔn sɛn ɔda pɔsin. Ɔ if na dan de nɔmɔ, da ambasadɔ yanda, in fɔ bin go de. Wɛl, yu go se egen, wɛl, sɔntɛm i bin wan rakpala, nɔto so Krio man kɔl am, i wan rakpala, i wan wanbɔdi wit in kɔmpin dɛn. Wɛl, wi dɔn du dan de fɔ 1 ia, ɔ ova 1 ia naw. A tink se da wan de i go dɔn dɔn. Bikɔs wi si sɔm satin kɔntri dɛn de we di prɛsidɛnt dɔn go tu tɛm. Wi neba dɛn na ya sɛf. Wi neba, lɛ wi bigin wit wi neba dɛn. Ivin do wi bin si we di prɛsidɛnt go na Guinea na da tɛm fɔ flawa biznɛs, dɛn se i mek agrimɛnt wit di flawa pipul dɛn, dɛn kam ɛn the thing is, ivin do wɛn di prɛsidɛnt de go awt, jɔs bikɔs pipul dɛn dɔn so frown at di prɛsidɛnt in trip dɛn, no mata wetin i go du, pipul dɛn nɔ de ebul si. Dɛn nɔ de ebul si wetin i go du. Bikɔs pipul dɛn jɔs dɔn se, yu no wetin? It's too much. Bra, sidɔm na os naw. So just because of that, as dɛn de tray fɔ se, oke, nɔ, na dis i go du, na dis bin apin, na dis i apin. Jɔs bikɔs wi nɔ ama, yu no wetin dɛn se, wi nɔ ama da ama yet. We fɔ se, wɛl, dis tin we apin so, na bikɔs di prɛsidɛnt bin go trade, na in mek so. Bikɔs as di prɛsidɛnt de flay, na so di dɔla ret bak de flay. So wetin wi want fɔ se na ya? Mi, mi yon Triple A, wetin mi de se? Di prɛsidɛnt dɔn gɛt di akwentans we i bin want. I dɔn akwent insɛf gud. Usay lɛf we i nɔ go? If na Middle East naw o, if na North America naw o, if na Europe naw o, usay lɛf? So wi no se if na di akwentans yon, ivin insay Africa, i dɔn du am. I go te South Africa, i go na di stej ɔl, i tɔk. I dɔn du ɔl. Nɔto so? I dɔn du ɔl. I dɔn akwent. Dɛn naw dɛn dɔn no se Prɛsidɛnt Bio, Dr. Julius Maada Bio, na in na di president of Sierra Leone. Have you met him? Yes, I've met him one time. You remember? Yeah, he was here. He was here. Okay. De, unasɛf, ɔl usay di prɛsidɛnt bin dɔn go, unasɛf, una kam bigin fɛn wi naw ba. Una kam bigin fɛn wi. Bikɔs rimɛmba, wi gɛt wetin, dis IT dipatmɛnt na State House, ɔl dɛn tin dɛn de. Wi want fɔ si aw dɛn go innovate we i go tan lɛk se sɛf di prɛsidɛnt i de usay sɔm ɔf dɛn ples dɛn de we i de go. We i nɔ nid fɔ go, video conferencing de, ɔl dɛn tin dɛn de, dɛn de. I ebul du am? Di ambasadɔ dɛn de, dɛn de yanda, dɛnsɛf kin ebul go. So wi jɔs want fɔ si se da akwentans, di prɛsidɛnt dɔn du am, wi tɛl am tɛnki. Ɛn as a se, mi a biliv se insɛf i miks pan dis. Na we i nɔ go want adhere naw, na da tɛm de naw wisɛf go bigin rɔb mɔt smɔl. Bɔt fɔ naw, wi de ɔbzav. Sɔntɛm di papa we papa kin pas lɔ na os, i nɔ kin want fɔ mek in nem sɛf de de, lɛ di pikin dɛn nɔ fil wan kayn we. Se i, di dadi sɛf, dɛn go want fil se sɔntɛm na mama na in tɛl am so. So na in mek insɛf i put in nem de. Yu no, ɛn? Bɔt lɛ wi jɔs ɔbzav. Mi na dan de mi de se, lɛ wi ɔbzav and see how it goes. Bɔt mi no se wɛn i kam to sɔntin we go bring tins dɛn kam insay di kɔntri, di prɛsidɛnt, i go sho wi se yɛs, na dis. Bɔt da wan we dɛn de se di prɛsidɛnt de go luk fɔ investors, Wɛl, da wan de nɔ de wok o. I nɔ de wok bikɔs di investors dɛn na dɛn fɔ kam luk fɔ wetin dɛn wan invest fɔ na wi kɔntri. I dɔn tɛl dɛn naw se Sierra Leone is ready for investment. Wi dɔn si, i dɔn tɔk dan de pas ɔmɔs dɛn. Na big big state in the world. So i dɔn tɛl dɛn, dɛn dɔn yɛri. Sierra Leone is ready for investment. So dɛn dɔn yɛri. Lɛ insɛf kam sidɔm naw, lɛ di pipul dɛn kam we i dɔn tɛl. Bɔt fɔ dɛn minista dɛn yon, dɛn yon, it's still unsettled. A nɔ no nɔmal naw aw dɛn gɛt fɔ du am. We if di lɛta kam naw, dɔn papa nɔ de fɔ sayn, fɔ wach am, fɔ si aw dis spɛndin go du. Mebi dɛn go du kɔnfrɛns kɔl da tɛm de. Bɔt wi jɔs de op fɔ di bɛst. Wi op se dis patikyula wan go ɛp fɔ menten wi ikɔnɔmi smɔl. I go ɛp fɔ, bikɔs dɔla na 1,000 i de go so. Na 1,000 na i de go so. Dia lɛ i ɛp fɔ menten wi ikɔnɔmi smɔl, yu no? A biliv se at the end of the day, Salone go bi a bɛtɛ ples bikɔs na so wi want am. But it's a good initiative. Wi biliv se, mi, a biliv se dis wan we dɔn bigin so, wi go si i tɔch ɔl usay i fɔ tɔch. Ɛn egen, yu nɛva no, sɔntɛm na dɛn wan dɛn we kin lɛnt lɛnt wi mɔni, na dɛn dɔn si se, bɔt dis travlin ya i bɔku o. Ɛn sɔntɛm sɛf na di wan dɛn sɛf we kin de biɛn di prɛsidɛnt. Sɔntɛm i nɔ want tɛl dɛn to dɛn fes se una ɔl una tu lɛk fɔ fala mi. Bikɔs insɛf i kin go wit o, in kes yu nɔ no. Insɛf sɛf kin go wit. So sɔntɛm na dɛn wan dɛn de, i nɔ bin want tɛl dɛn to dɛn fes se una lɛk fɔ fala mi. So na in mek i dɔn put di pepa naw. So if yu nɔ gɛt rizin fɔ de biɛn am we i de go, wɛl, a nɔ tink se yu go go. Bikɔs couple of times, if yu want fɔ dinay dan de, couple of times, luk pan dɛn pikchɔ dɛn. Yu go si se pipul dɛn sɛf sɛf, minista dɛn, dɛn kin de biɛn am we i de go. Yu ɔndastand? So, definitely, sɔntɛm na dɛn wan dɛn de. Bɔt wi no se ɔl dɛn trip ya, ɔl dɛn rakpala we i dɔn go du, dɛn wanbɔdi ya we i dɔn go du, yu no, at the end of the day, wi go si am dɔŋ di rod se, o, na da waka we i bin go waka. Di onli tin rayt naw, Salon man dɛn, na imidiet. Wi want fɔ si di imidiet, na di majik wan wi want si. We i wev di majik wan so, tin dɛn chenj wantɛm, na wi want si. Bɔt egen, Papa, wi dɔn yɛri wi di pikin dɛn se yu se wi nɔ fɔ travul, bɔt yusɛf, wi de wach yu, sa. Ɛn na so wi go lɔk tide yon program. A op se yu dɔn gɛt ɔpɔtyuniti fɔ go na wi YouTube pej, Sierra Network Production. Yu dɔn go wach di intavyu we wi du wit Sine Kamara. Yu wach di intavyu we wi du wit Sine Kamara na mɔchwari. Yu go lisin ɛgzaktli wetin i se. Ɛn a tink se da wan de nid fɔ bi kɔl fɔ kɔnsan, yu no? I fɔ bi kɔl fɔ kɔnsan. Se mɔchwari de aw pipul dɛn, it's sad. A tink se wan ɔf dɛn dez ya, wi gɛt fɔ kam le am na tebul. Gɛt fɔ kam le am na tebul. Na so wi de lɔk tide yon program. Wi go de ya bak tumara. Tide na di fɔs tɛm we yu jɔyn wi, wi wɛlkɔm yu. Na so wi de na ya o. Na aw wi kin tɔk aw wi de mek wi Mama Salon bɛtɛ. Ivin do sɔm pipul dɛn na di kɔmɛnt na Facebook, dɛn de tray fɔ drayv dis tin pan pɔlitiks. Dɛn tray fɔ drayv am, bɔt wi nɔ de gri go de. Wi no wetin, aw wi si am, na so wi de kɔl am. Yɛs, Brian Justice, yu wɛlkɔm, sa. Clarence Kalawa, welcome on board. A si Usman Tolly, i nɔ kam frɔnt layn tide, bɔt di ɛngejmɛnt na Facebook wi de si. Sɔm pipul dɛn de se, nɔto di prɛsidɛnt nɔmɔ, di prɛsidɛnt na in famili kin go. Ɛn dɛn de luk divert lɛk se na pan di wɛf say na de di, yu no, di spɛndin kin de. Bɔt wi dɔn lɔk tide yon program. Wi dɔn lɔk am. Ɛn na ya so wi de klos. Wi go mit egen tumara ɛn wi go kɔntinyu di kɔnvaseshɔn. Na so Triple A go se, tata.